Hiche tunia sopipa Tangkhul hon Sanakeithel a pat ahin gep uva akap khah pau chu ahin. Ama kona hi ipi jeh a itobanga chan gei dinmun hi pha ham ti ho hi kahin doh ding, mipi hon ina ngai utin. Hiute. Ahile, namin ipi ham sei masa u. Kei min hi ahile, kamin lhingset hile Thanglenmang ahin. Kanu le kapa min hi tile Nemkim Onsat kahiuvin, Doungel ho na, Doungel ho. Hoiya na um ham tutu? Kachenna mong mong hi tile, lai asa a Sijang Mongjang ahin. Tuni kakisuhkhah dan hi seileng. Eiho, me ga lo ding kati u ahi na. Me ga lo ding kati uva, hiche hi bu a kaga tou pa leu. Amaho hin in gep uva, in gep uva la hiche in kap u ahi. In kap kha hi kei jong kahet man lou. Blade na kiat kha jong hung na hung peh jep dan in aum in na. Kalhang kavet na hiti kavet le thi lou hita in na. Asa kahung jam pai pai jeng in lamlen a kahung jam doh pai pai uvin. Lamlen panga koma katou den hi na. Achuti phat na kaban lang jong hung peh hol hol kit in kavet le kaban jong eina akap kha kit u ahi. Hichan chu. Atheu tho chu na. Atheu tho ahi. Kalhang avun sese akap lha u dan. Atheu a. Mi ho chu namu am? Ami chet vang kamu poi. Kahisap dan a hi vadung gal a hi hung pang uva. Saikang Lunglau la hung pang uva. Lunglau la pat na in kap u ahi. Chang ni a in kap u ahi. Nakap kha chu nakile lhuh lou, nahet pha lou na. Kakile lhuh lou, katou bang bang a hi katou ahi na. Katou bang bang a hi katou le, kasei bang a chun ahung peh jet in na. Kavet na ahile hiti hin aum ahi. Athi ahung lon phat na chu. Ei kikap kei, ei kikap ahi ti kahet phat na chu kahung jam ahi e. Thalgin naja a chu hung peh jam na. Thalgin kaja ja chu hung kavet, hung peh jam. Kalhang kavet le. Ahung chuti phat na chu kahung jam pai pai jeng ahi. Naloipa toh nanu toh nahi na nasei dan. Kaloipa le kanu toh kahin, amani vang imacha hung ati poi. Na umkhom ham, na umkhom ham? Ka umkhom uva, eiho tua itou khom mong ma, katou khom u ahi e. Ahile, vangsetna chung jong le navang phai na. Tua kha lou chu. Ahile, tua chu aban chu imacha serious val lou pi na. Tua vang imacha thu um poi. Injo vang chu hung peh hol hol in, apeh hol hol lou vang chu apha gam tai tu. Treatment itobang a nabol uvam, lou nakap uvam? Treatment vang hi lou eikap pouve na. Iphem khat Betadine ho chu, kathisan ho chu eisuhmang peh uvin, tua eibeh peh u ahi jeng e, lou kap ikap ho vang chu aum poi e. Na nasa am tua? Tua vang ana tapoi e, imacha ati tapoi. Henge. Kisuhkhahna chung jong le damsel in um in na. Kipa me, kivangsetna chung jong le. Henge, kei jong kakipah e.